Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Danmarkip mittarfiliassanut aningaasaleeqataanissaa Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip aamma Lars Løkke Rasmussenip inaarutaasumik pingasunngormat atsioqatigiissutigaat. Piginneqatigiinnissamut isumaqatigiissut danskit naalagaaffiata Nuummi Ilulissanilu mittarfinnik tallilerinissamut aningaasaleeqataanissaanik qulakkeerisuuvoq. Isumaqatigiissut Statsministeriami ataatsimiinnermi Danmarkimi nalunaaqutaq malillugu nalunaaqutaq ataatsimut atsioqatigiissutigineqarpoq. Piginneqatigiinnissamut isumaqatigiissutip imarisaata Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaanut saqqummiutereerneratigut Kim Kielsenip isumaqatigiissut atsiorsinnaanngorpaa. Danskit naalagaaffiata Kalaallit Airports Internationalimi aktianik 700 million koruunit nalinginut pisinissaanut piumasaqaatit piginneqatigiinnissamik isumaqatigiissummi aalajangersarneqarput. Aammattaaq ilassutitut 900 million koruuninik naalagaaffiup taarsigassarsititsinissaanut taarsigassarsinermilu qularnaveeqqusiinissaanut qanoq ittumik piumasaqaateqassanersoq isumaqatigiissutigineqarpoq. Lars Løkke Rasmussenip atsioqatigiinneq Kalaallit Nunaannut imminut annertunerusumik napatittussamut nukittunerulersussamullu alloriarnerusoq pingaarutilik oqaatigaa. Naalagaaffeqatigiinnerput nukittuujulluni ineriartorlunilu siumukartussaasoq kissaatigaara. Tamannalu ullumi isumaqatigiissummut atsiornikkut aamma naqissuserpara. Ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata Kalaallit Nunaata illoqarfittut pingaarnersaanut Nuummut Ilulissanullu iluliarpassuaqarfimmut toqqaannartumik timmisartukkut tikittoqarsinnaalissaaq Kalaallit Nunaata nukittorsarneqarnissaanut imminullu napatinnerulernissaanut alloriarneq pingaaruteqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallilerneqarnissaannut danskit naalagaaffiata aningaasaleeqataanissaa pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat naammagisimaarinnippoq. Isumaqatigiissut pingasunngormat atsiorneqartoq Sermitsiaq AG naapertorlugu ilaatigut ima imaqarpoq. Danskit naalagaaffiat Kalaallit Airports Internationalimi siulersuisuni marlunnik ilaasortaatitaqalissaaq. Nunarpullu siulersuisuni sisamanik ilaasortaatitaqalissalluni. Danskit naalagaaffiat mittarfiit pingajorarterutaanik piginneqataalissaaq. Naak Danmarki aningaasaliissuteqaraluartoq piginneqataasussanngorluartorlu nunarput oqartussaassuseqarnerussasoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Uani oqaatigerusuppara piginnittuunermut tunngatillugu assigiinngitsut saqitsaanerit soorunami pisimapput, kisianni aningaasaliigaanni taama atsigisumik soorunami aamma piumasaqaateqartarpoq. Taannalu piumasaqaatit tassani tunngassuteqartut piginnittuunermut tunngasut allallu malittarisassat naapertorlugit ingerlanneqarput. Tassa imaappoq uagut marluk pingajorarterutaa pigivarput, naalagaaffik pingajorarterutaa, aamma taamaalillutik siulersuisut inissat allallu inaalinneqassapput. Mittarfiliassanut inaarutaasumik atsioqatigiittoqareersoq Kalaallit Airports A/S-ip mittarfissat maanna sulioriumannittussarsiuullugit aallartittussanngorpai. Tassa soorunami misigisaq nuanneqaaq. Inuiaqatigiinni alloriarnerujussuaq pisissanngorpoq. Nunatta aningaasaliineq annertunerpaaq massakkut atsiorparput. Ineriartortinnissarput nunatsinni tassa alloriarnerit mittarfiit angallannikkut attaveqaatigullu alloriarneq annertuut massakkut ingerlatipparput, atsiorparput. Killeqanngitsumik aalisarfiit aalisarnermut naalakkersuisup atorunnaarsinniarlugit sulissuteqarluni aviisimut Sermitsiamut oqaatigaa, ataguli killeqanngitsumik aalisarfiit sumiinneri takoqqaalaariartigit. Tassa maani aqutsioqarfimmi Upernavimmi killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaavoq. Taamatullu tassa aamma Uummannap eqqaani maani killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaalluni. Taamatullu aamma Qeqertarsuup Tunuani tassa maani killeqanngitsumik qaleralinniarfiulluni. Killeqanngitsumik aalisarfiusut aammaarluni avissaartuuffioqqilerput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup killeqanngitsumik aalisarfiit atorunnaarsinniarlugit sulissuteqarpoq. Uumassusilerisut aalisagartassanut inassutaannut naleqqussaaniarneq ilaatigut siunertaralugu tamannalu Siumumi tunuliaqutaani taperserneqanngitsoq Siumut politikkikkut oqaaseqartuata oqaatigaa. Aalisarneqarluartuupput aningaasarsiutaalluartarmata. Politikkikkullumi oqallisaasaqaat. Aalisartut kaasarfimmeeqarnerulerput. Aalisarnermut naalakkersuisup Nikkulaat Jeremiassenip killeqanngitsumik aalisarsinnaanerup atorunnaarsinnissaa sulissutigalugu aviisimit Sermitsiamit apersorneqarluni oqaatigaa. Tamannali partiiqataanit mamiatsaatigineqarpoq. Atuutilersinneqarnerat kingorna sinerissap qanittuani aalisarneq toqqissisimasumik ingerlanikuuvoq. Aamma taassuma malitsigisaanik inuiaqatigiinni ilisimasat aalisagaqassasut tungaatigut annertuumik alloriarfigineqarsimallutik. Uummasorsiuut ukioq kaajallallugu misissuisannginnerat aalisagaqassutsimut ersernerluttumik takussutissiisoq Karl-Kristian Krusep ilanngullugu oqaatigaa. Ilisimatuussutsikkut suliaqartut tamakkiisumik nukissaqannginnami taanna nassuerutigineqarsinnaasariaqarami. Tassa sapaatip akunnera ataaseq taavaniikkunik imaluunniit ullut 14-it taava ukiup sinnera tunitsivimmik tunisik kisimik malinnaavigineqarneranni uuttuutinik aallaavigalugu innersuussarput. Nunatta aalisapiluffittut isigineqannginnissaa Siumup politikkikkut oqaaseqartartuata pingaartikkaluarlugu illuatungeqartippaa. Immitsinnut pituttorutta ajornarnerpaajusarpoq alloriaqqiffissaq kipparissunik pituttorluta naalakkersuinikkut aaqqiisimassagutta ilisimasat tamakkiilersimatinnagit. Ilisimasat annertunerusut pigitillugit iliuuseqarneq taanna ajorinngivikparput. Kisianni ilisimasat amigartillugit pituttuineq siunissamut nangajarnartumik inissiinermut tunngavissiisussaavoq. Sammisamut tunngatillugu aalisarnermut naalakkersuisoq Nikkulaat Jeremiassen aallakaatitsivimmi sisamanngormat pulaartoraarput. Killeqanngitsumik aalisarsinnaanerup atuukkunnaartinnissaanut ilisimasat naammanngitsut partiiqataata oqaatigaa. Aalajangiinissanut ilisimasat naammannersut aperineqarami ima akivoq. Uani tusarniutigineqarnerani pineqarpoq pisassiivinngortinneqarsinnaanerat imaanngitsoq tassani aalisarunnaarsitsisooqarniartoq. Pisassiivinngortinneqarsinnaanerat taanna periarfissaavoq. Aamma uani tusarniutigineqarnerani tassani qisuariaatit soorlu Karl-Kristian Kruse nammineerluni qisuariarput taanna isumaqatigiinnagu. Taakku ilanngullugit isummersorfigineqassapput. Taamaalisinnarlunilu naalakkersuisunut saqqummiunneqassooq tusarniutigineqarnerani aajukua qisuariaatigineqartut. Ilisimasammi naammappat? Ilisimasat naammattutut taaneqarsinnaanngillat. Taamaammat suli taamatut misissuiuarnissaq pisariaqarpoq. Kisiannili uani avataaniit avammut niuerutitta nalingissaarlutik ingerlaannarnissaat taanna eqqarsaatigalugu isumaqarpunga aqutamik aalisartitsigutta pitsaanerpaajusoq. Soorunami kisimiillunga taanna aalajangersinnaanngilara naalakkersuisut paaseriartigu qanoq isummerfigissaneraat taassuma alloriarnissap tulliup ilusissaa. Tassa paasivarput partiiqatippit isumaqatiginngikkaat. Taava atuukkunnaartitsinissamut suliniutit attatiinnassaviuk? Taanna oqaloqatigiinnikkut aaqqinneqarsinnaasut isumaqarpunga. Uani ernummatigisaa paasisinnaalluarpoq uanga nammineerlunga pissutigalugu uani aqutaanngitsumik aalisartitsineq imaluunniit killeqanngitsumik qanorluunniit pisaqarfiusinnaasunik aalisartitsineq taanna iluaqutigeqaarput. Kisianniliuna tassani pisassiuiunngitsut pisassiuinngortinneqarnissaat aamma naalakkersuisooqatigiinnissami isumaqatigiissummi ilaagami. Sineriak pisassiuinngortinneqarluni aalisartitsinermik ingerlatsivigineqassasoq. Taassuma tungaanut alloriartoqartoq. Taava alloriarnissaq eqqarsaatigeriarutsigu tassa partiiqatillu isumaqatiginngilasi. Taava alloriarneq tullia suussava? Tassani politikkiuna isumaqatigiinniarfissaq akerlissarsiorfiunngitsoq. Isumaqatigiissutigisinnaasagut nassaariniassuagut aamma soorunami ilutsinni. Aalisarnermut naalakkersuisoq Nikkulaat Jeremiassen, qujanaq takkussinnaagavit. Uanga qujanaq. Nuup mittarfiata tallineqarnissaa qanilliallappoq. Avatangiisinut sunniutissanik naliliineq Nuummi mittarfimmik tallilinissamut akuerineqarpoq. Tamanna marsip aallaqqaataani pivoq. Akuersassut sanatitsisumut Kalaallit Airports A/S-imut tunniunneqareerpoq. Avatangiisinut sunniutissanik naliliinermut nassuiaat sanaartugassami avatangiisinut kingunerisassat tulleriiaarlugit saqqummiunneqarneranik imaqarpoq. Pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi sulisut eqqunngitsumik iliortoqarsimatillugu kinaassutsiminnik isertuussillutik oqaatilliisinnaatitaalerput. Taamatut aaqqissuussineq marsip aallaqqaataani atuutilerpoq. Aaqqissuussinerup atuutilersinneqarnera pinerlussimasunik isumaginnittoqarfimmi inatsisinik unioqqutitsisunik pisussaanngitsunilluunniit iliortoqartillugu paasissutissanik apuussisinnaalernermik periarfissiivoq. Nunatsinni aatsitassarsiorniarnerup pisariunera allaffissornerullu arriippallaarneranik aatsitassarsiornermi suliaqartut isornartorsiuipput. Nunatsinnilu aatsitassarsiornissamut aningaasaliinissaq pilerinarsartariaqartoq aatsitassanut naalakkersuisoq Erik Jensen oqarpoq. Nunarput 2013-imi soqutigineqarnerpaat 112-usuni qullaseqaluni nummer 7-itut inissisimagaluarpoq. Maannakkullu nummer 63-itut inissisimasoq Fraser Institutip nalunaarusiaani nutaanerpaami takuneqarsinnaavoq. Nunatsinni aatsitassarsiorniarnerup pisariunera allaffissornerullu arriippallaarneranik isornartorsiuineq naalakkersuisup tusaatissatut tiguaa. Naalakkersuisunilu oqaluuserineqarnissaanik neriorsuilluni. Nunarsuarmi aatsitassat pillugit nittarsaanerit annersaat PDAC Canadami Torontomi sapaatiummat ammaanersiorneqarpoq. Aatsitassanullu naalakkersuisoq peqataavoq. Naalakkersuisuninngaanniit soorunami uuma inerniliussaat tusaassaat tiguarput, taamaattorli aamma suliassaqartugut erserpoq, taamaattumillu aamma maaniippugut Torontomi annertuumik suliaqarniarluta nittarsaassiniarluta nunatsinni aningaasaliirujussusoq soqutiginarsarniarlutigu. Kunngissaq Frederik aatsitassanik nittarsaassinermi aamma Canadami Torontomiippoq. Tassanilu nunarput pillugu nittarsaassisoqarnerani oqalugiarpoq. Nittarsaassinermilu najuunnermigut aatsitassarsiornissamik aningaasaliisartunut nunatsinni aatsitassarsiornikkut aallartitsisinnaasunut soqutiginilersitsiniassalluni neriuutigaa. Ja, men jeg kan tilføre, at der kommer noget god opmærksomhed på Grønland og på den grønlandske stat. Kalaallit Nunaat nittarsaassinermi maani pitsaasumik saqqummilaartissinnaavara. Kalaallit Nunaata aatsitassarsiornikkut periarfissarpassuaqarnera nunani allani aatsitassarsiornermik suliaqartunut paasitissallugu pingaaruteqarpoq. Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik qalluisoqalissagaluarpat Kujataani suliffeqarfiit kiffartuussisuunissaannut pingaartinneqarnerunissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Kommune Kujalleq kommunimi inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigiit kiisalu aatsitassarsiulernissamik pilersaaruteqartut Greenland Mineral A/S suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Aajuna isumaqatigiissut atsioqatigiissutigineqartoq. Qaqqami uani tassa Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiorneq aallartippat sapinngisamik Kommune Kujallermi suliffeqarfiit aatsitassarsioqatigiiffimmut kiffartuussinissamik pingaartinneqarnerunissaat isumaqatigiissutikkut qulakkeerneqartoq Kommune Kujallermi borgmesteri isumaqarpoq. Isumaqatigiissiorpugut sapinngisamik kommunitta iluani pitsaanerpaamik angusaqarnissaq siunertaralugu. Aammalu innuttaasut kommunip iluani sapinngisamik sulisorineqarnissaannut tunngatillugu qulakkeerinnikkusukkatta. Kuannersuarni aatsitassarsiorneq aallartinneqarpat ingerlatsinermut sanaartornermullu aningaasarpassuit atorneqassasut naatsorsuutigineqarpoq. Tamatumanilu suliffeqarfiit nunanit allaneersut Greenland Mineralsimut kiffartuussinissamik qulakkeerinninniarnissaat Kommune Kujallermiit qularutigineqanngilaq. Kuannersuarnilu aatsitassarsiorneq aallartilivinngimmat Kommune Kujallermi borgmesterip erseqqissaatigaa. Imaanngitsoq susoqalivinnerani ilisimatinneqaratta taamaanngilaq, kisianni piareersaarniassagatta aammalu suleqatigiinnissaq suni tamani pississamisoortuaannaavimmat. Kuannersuarnut tunngatillugu aatsitassarsiortoqalerpat avatangiisinut sunniutaasussat aammalu inuiaqatigiinnut inuillu peqqissusaanut sunniutaasussat suliluunniit akuersissutigineqanngitsut sooq isumaqatigiissusiortoqarnersoq Kiista B. Isaksen aperineqarami ima akivoq. Piareersimarusuppugut aamma arlaatigut suliluunniit pisoqassatillugu piareersimajuaannaavinnissarput aamma suleqatigiinneq pitsaasut angerusukkatsigu pitsaanerpaamik angusaqarnissarput siunertaralugu taamaaliorpugut. Isumaqatigiissutip marlunnik qupperneqartup suna imarineraa borgmester Kiista B. Isaksenip ima oqaasertalerpaa. Tassami annerpaamik uani suleqatigiinneq, attaveqaqatigiinneq taavalu sapinngisamik kommunitsinnut pitsaanerpaamik angusaqarnissaq. Allamik imaqanngilaq. Kujataani sumiiffimmi allami tassa Killavaat Alannguani aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiulernissamut pilersaaruteqartut Tanbreeze A/S isumaqatigiissutip assingani Kommune Kujallermiit qaammatip ataatsip matuma siorna aamma isumaqatigiissuteqarfigineqarput. Sammisamiiginnassaagut. Kujataani aatsitassarsiorneq aallartippat sumiiffimmi suliffeqarfiit kiffartuussisuunissaat salliutinneqassasoq Taamak Kommune Kujallermi borgmester Kiista B. Isaksen Tanbreez A/S-imut Greenland Minerals A/S-imullu isumaqatigiissuteqarpoq. Isumaqatigiissutip imarisaa ajorineqanngikkaluarluni sulisinnaasut naammattut pigineqanngimmata isumaqatigiissutip piviusunngorsinnaanera qularutigineqarpoq. Greenland Minerals. Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni siulittaasup isumaqatigiissut atuarluaqqissaarpaa. Siullermik una nunaqavissut salliitinneqarnissaannut tunngatillugu isumaqatigiissut namminermini taanna isumaqarpunga ajunngitsoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit isumaqatigiissutip imaa aamma ajoriffissaqartinngilaat. Imaanngitsoq aatsitassarsiornissaq tapersersoratsigu kuannersuarni. Kisianni siunertai aallartitseqariataassagaluarpat siunertai kommunimut iluaqutiginissaa siunertaralugu imarisai soorunami imminermini ajunngillat. Isumaqatigiissutissallu suliarineqarnerani kommunimi illuatungiliuttut peqataatinneqannginnertik ajuusaarutigaat. Uku pisut kisimiiginnamik taamatut pisartut atsioqateqarsimagaangat tusagassiuutitigut aatsaat tusartaratsigit. Kommune Kujallermi Kommune Kujallermili suliffissaaleqisoqaraluartoq suliffeqarfiit ilaat sulisussaaleqisarmata isumaqatigiissutip piviusunngorsinnaanera sulisartut peqatigiiffianni siulittaasup qularnartoqartippaa. Maannakkut ilisimavarput maani illoqarfitsinni Kommune Kujallermi, kommunip iluani suliffeqarfiit sulisussaaleqipput, sulisussameerput, taamaammat taamatut isumaqatigiisseeraanni aamma qinikkatut suliassaqangaatsiassapput isumaqatigiissiortut. Qaqortumi sulisitsisut peqatigiiffianni ilaasortat ilaat aamma taamak isumaqarput. Kujataamiut tamangajammik aatsitassarsiorfimmut sullissilissappata ajutoornermik kinguneqarsinnaavoq. Kikkummi suliffeqarfinni pioreersuni ineriartortitseqqissagamik. Massakkummi sulisut ilinniarluarsimasut amigaatigineqaqaat Qaqortumi sulisitsisut peqatigiiffianni ilaasortat ilaat Per Holm allakkatigut taamak qisuariaateqarpoq. Kujataanilu aatsitassarsiorfiit arlaat qaqugu aallartissanersoq ilimagineraat qisuariaateqartut aperineqaramik akisussaaleqipput. Eqqoriaasinnaanngilagut kisianni soorunami neriuppugut Kuannersuarmi aallartitseqanngisaannassasoq. Suliffissaqartitsiniarneq eqqarsaatigalugu soorunami pilerinaraluaqaaq imaaliallaannaq aallartitseqarsinnaasugut kisianni inatsisit allallu mingutsitsinissamut taavalu innuttaasut illersorneqarnissaannut tunngasut taakkua qulakkeerluarneqarsimatinnagit aallartitsinissaq aqaguagu pinissaa ilimaginngilaq. Isumaqatigiissusiortoqarpoq. Meeqqat 22 misileraatilu Danmarkimut 1951-imi aallartinneqarnikuunerat pillugu utoqqatserfigineqassanngitsut ministeriunerup oqariartuutaa Partii Naleqqamiit, Siumumiit kiisalu Inuit Ataqatigiinniit naammaginartinneqanngilaq. Taamatuttaaq suliamik misissuititsilerneq utoqqatsernissamut kinguarsaataasutut nalilerneqarpoq. Uku meeqqat 22 umiarsuarmut Diskomut ilaallutik 1951-imi nunarput qimallugu ilaquttaminnut attaveerutsinneqarput. Naalagaaffimmit utoqqatserfiginiarneqannginnerat partiinit iluarineqanngilaq. Isumaqaraluarama maannakkut piaartumik taakku arfiniliinnanngortut 22 ilaat taakku sinnerlugit ilaqutaalu pitsaasuussagaluartut utoqqatserfigineqarpat. Ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami siulittaasup Siumumeersup Laura Tanaip utoqqatsertoqarniannginnera tupigusuutigaa. Siullermik tassa tupigusuutigisorujussuuara utoqqatsisumannginnera. Imatut eqqarsarlugu taamanikkut pisut nammineq peqataaffigisimanngimmatigit utoqqatserumanngitsut. Inuit Ataqatigiinneersoq Stine Egedep ministeriunerup utoqqatsertoqarnissaanik itigartitsissuteqarnera uggoraa. Uggorivara. Asiliinaanngitsoq taamatut suliamik ingerlasoqarpoq massakkut. Aamma ataasialinngilagut, uaguunaanngitsoq aamma partiit alla, inuit alla, utoqqatsernissamik oqariartuuteqarneq taanna saqqummertarpoq. Jeg synes, det vi skylder. Ministeriunerup utoqqatserusunnginnera apeqqummik pilersitsisoq Atassut isumaqarpoq. Lars Løkkep aalajangersimaginik utoqqatsertoqassanngitsoq tusaarusunnarsivoq. Nå, ajunngitsulersimagamikkua immaqa utoqqatsertariaqanngitsoq. Kinaluunniit mini ajunngitsuliaminut utoqqatsissaqanngilaq. Illuatungaaniilli utoqqatsertoqarnissaannik kissaateqartoqarmat qulaajaasoqarnissaa pisariaqartoq Atassummeersoq isumaqarpoq. Akornanni aporaatsinnaanerit soorunami pilersinnaapput. Kisianni isumaqarpunga tamakkua pitinnianngikkaanni qulaajaasoqartariaqartoq. Misileraasoqarsimanera pillugu qulaajaasoqarnissaa kinguarsaataaginnartoq Partii Naleqqamit isumaqarput. Qulaajaanera assigiinngitsorpassuit ingerlanneqareernikuugaluarput, taamaammat taamatut soorlulusooq sivitsorsaqqillugu aaqqiineqaannarnera uggornarpoq. Ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami siulittaasup Siumumeersup Laura Tanaip misissuisoqalernera qujaruppaa. Ukiorpassuit matuma siornatigut tamakku qulaarlugit naammassineqareertussaagaluartut isigisakka isumaqarpunga kinguarsarneqaqqittariaqanngitsut. Immaqa saammarsaataasinnaavoq. Taama misissuisitsinerit kingorna qanoq inerniliisoqarnissaa paaseriarlugu suliaq ingerlateqqissavarput. Uniinnarnavianngilagut. Ilulissat Kangiani illorsuassaq siorna sanaartorlugu aallartinneqartussaagaluartoq qaammatini tulliuttuni sanaartorlugu aallartinneqartussanngorpoq. Maani una illorsuaq Ilulissat Kangerluat pillugu ilisimasanik siammarteriviusussaq 2021-mi piareerluni inissittussanngorpoq. Nu er vi i gang med at lave nogle af de produktioner, som skal laves i Danmark, og som Maanna atortussat Danmarkimi suliarineqartussat, sanaartorfissamullu nassiunneqartussat suliarileruttorpagut. Savimminernik igalaassamillu suliaapput, taakku ilaat Danmarkimi suliarineqarput, tasamungalu nassiunneqassallutik. Maannamullu uku sanasut illorsuup sillimmatitut kallerup inniliorfissaa suliaralugu inaarsarpaat. Illorsuarmi Ilulissat Kangerluata alutornartup oqaluttuarisaaneranut, allanngoriartorneranut, pingaaruteqassusianullu paasititsiniaavittut atorneqartussaq siorna sananeqarluni aallartittussaagaluarpoq. Kisianni illorsuaq illulioriaaseqarnermi pisariusutut unammillernartumillu iluseqarpoq. Så hele stålkonstruktionen, som er Uanimi illorsuassap sukassarsuit tamarmik assigiinngitsuupput. Taakku tamarmik immikkut angissuseqarlutillu iluseqarput. Taamaattumik illorsuup sananissaanut arlalippassuarnik naatsorsuusiornikuuvugut. Piffissaqarfiginerunissaat pisariaqartinnikuuarput. Taamaammallu aamma sanaartugassap aallartinnissaa ukiumik ataatsimik kinguaattoorfiuvoq. Maannalu tassa sanaartornerup aallartisarneqarnissaa ungasingunnaarpoq. Og så lige så snart, at vejret tillader det, og der ikke er for meget sne og sådan noget, så begynder vi at Sila sulifissanngoriarpat aputeqarpallaarunnaarlunilu. Taava qaarsoq annikitsoq Ilulissat Kangiata illorsuassaata toqqavissaata ilaaniittoq qaartiterlugu aallartissavarput. Tassani qattorngit annikitsut qaartiterneqartussaagamik. Taamaalereerutta sukarsuassat ikkuffissaannik qillerissaagut. Taakkualu sila suliffigineqarsinnaaleriarpat siulliullugit suliaralugit aallartissavagut. Kangiani illorsuassaq illussanik titartaasartumit Dorthe Mandrupimit titartagaasoq ukiumut inunnik 25.000 missaannik isertoqartarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Hvis alt går efter planen, og vi ikke Pilersaarutit malillugit suut tamarmik ingerlappata, issittullu silaanik aamma kinguarsarneqanngeriarutta, taamatullu aamma atortussanik nassiussinerit kinguaattoorfiunngeriarpata taava illorsuassap 2021-mi juunip naalernerani piareersinnaanissaa naatsorsuutigaarput. Ilulissat Kangiata illorsuassaa Realdania By og Byggimit 83 million koruuninit aningaasaliiffigineqartoq Namminersorlutik Oqartussaniit aamma Avannaata Kommunianiit katillugit 23 million koruuninik tapeeqataaffiginiarpoq. Arctic Sportsimi nunatsinni pissartanngorniunnerit Qaqortumi arfininngormat marsip aappaani naammassineqarput. Qaqortumilu aputeqarpallaannginnerata kingunerisaani unamminerit ilaat taamaatiinnarneqartariaqarsimasut Arctic Sportsip Greenlandip siulittaasuata Pulatta Stenskovip oqaatigaa. Naak silami unamminissaagaluit tamarmik taamaatiinnarneqaraluartut tamakkiisumik isigalugu pissartanngorniunnerit iluatsilluartutut Arctic Sport Greenlandip siulittaasuanit nalilerneqarpoq. Timersortartut 136 peqataapput. Nunaqarfimmeersullu amerlasuut Arctic Sports Greenlandimi pissartanngorniunnernut ukioq manna peqataanerat siulittaasup nuannaarutigaa. Nuannivipput aamma nuannequtigivaa nunaqarfimmiorpassuit peqataagami unammeqataallutik aamma nunaqarfiit nutaat aallarterlunga Unamminera tassaniitigut aamma piareersarluarsimanera aallaavigalugit unammisui taakku ingerlalluartukuluupput. Assut alutornarput. Unammiuaarnerillu Issittormiut Arctic Winter Gamesimi unammiuaartarnerannut piareersaatitut aamma taaneqarsinnaasut Pulatta Stensgaardip oqaatigaa. Arctic Winter Gameseqarnissaanullu piukkunnaatillit aamma unammiuaartoqarnerani maluginiarneqarput. Unammersuarnerup siunertaata ilagivaa kikkut piukkunnaatillit aamma kattuffimminngaanniit sungiusaasuunerit peqatigalugit aamma alariaserneqarami. Taavalu aappaagumut Arctic Winter Gamesimi peqataanissatsinni aamma taanna aqqutit ilagivaat. Nunatsinni Arctic Sportsimik pissartanngorniunnerit tulliani Ilulissani aappaagu ingerlanneqassapput. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut, Qanoruumi aallakaatissimasagut nittartakkami knr.gl-imi takusinnaavasi. Imaluunniit nutaarsiassaqartitsivimmiit nutaarsiassaatigut allat atuarsinnaallugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.